sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, það stundum hérna veröðaborði sem að vera með óskalög. Það hérna, sendir okkur einhverju beiðni að taka viðtal tiltekið efni og við gerum það oftast. Steingrímur Eyfjörð myndlistamaður sendi á mig daginn og sagði að ég yrði að tala við Gunnlaug Guðmundsson, Gunnlaug Stjörnu, Plútó í Vatnsbera, því að það væri að verða straumhvörf í heimsögunni. Gunnlaugur, hvað það svo? Að Plútó í Vatnsbera, hvaða merkingu hefur það? Erum við að fara út úr því eða erum við að fara inn í það? Við erum að fara inn í tímabil. Já. Sko, þegar hrunið svo kallaða varð árið 2008 Já, þú talar eins og Hannes Hólmsteinn, þinn svo kallaða hrun Já, já það var hérna þá var fór Plútó inn í stengið og það var upprunni það var upp, og þá sagði ég oft og einmitt við stengrið og fleiri að þetta væri bara upp af umbreytingu heimskerfa sem myndi standa til 2024 Og þegar við erum að tala heimskerfi, þá erum að tala stjórnmálakerfi og... Já, sem maður aldrei búið að vera að hrynja síðan þá með uppgöngu populisma og svona upplausnar stjórnmálakerfis eftir síðan. Já, og fjármálakerfi, menntakerfi, heilbrigðiskerfi. Bakslag í alþjóðavæðinguna. Já. Og önnur sjónarmið í gangi heldur en áður voru. Öfgahyggja. Mikil hernaðarhyggja, til yfir það. Já. Já, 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 svona, já. Og að náttúrulega byrjuð með innrásunum í Írak og því öllu áður. Sko, grunnurinn í sambandi við stjörnuspeki náttúrugenafræði og maðurinn er hluta náttúrunni. Við erum reyndar, sko, búin að afneita því og þess vegna erum við að keira okkur fram af bjargbrúninni í rauninni mögulega. Af því að við álítum hérna að náttúrun sé fyrir okkur en ekki við fyrir náttúrun. Mm. Og síðan eru ákveðin lögmál í náttúrunni, það eru rauninni hringrósar lögmál. Það er allt hringrósir sem eru svona í spíral. Þannig að það er að segja vor, sumar, haust og vetur hringrósar og svo kemur aftur voru, það kemur ekki alveg eins. Nei, það er ekki að endur taka sig. Nei, af því að það er svona spíral, það er ákveðin hreyfingin í hringrósinni. Síkviki heimur. Já. Og Plútó var, þegar maður að reyna að spá í framtíðina og skoða svona hringrásir og kynslóðir í stjörnuspeki, þetta er fag innan stjörnuspekina sem heitir Mundane Astrology, þjóðarstjörnuspeki, sem er mjög skemmtilegt, sérstaklega af því að ég leti hafa smá heftum þetta. Já, hvað sem þjóð? Þjóðarstjörnuspeki. Þjóðarstjörnuspeki. Já, svona Mundane, já. Og þarft þú að vita hvenar lýðveldið fæddist það? Nei, þá skoðum við hringur á sér plánetana bara. Þannig já. Að já, inn í hérna þjóðarstjörnuspeki er síðan að skoða einstök þjóðlönd reyndar. En þegar maður að skoða þessum eins og heimsmál. Þannig að sko, það sem er að gerast í heiminum og hefur verið núna undanfarið er að hringrásir sem að hófust við iðnbyltinguna voru, sem sagt, þeim er að ljúka og þá er nýja að taka við. Til dæmis er svo Plútó í, að þegar við tölum hann, í Vatnsbera, að þá var hann síðast í Vatnsbera frá 1777 til 1799. Nú, hann er nú marga byltingar. Já, hann eru byltingar. Mm. Hann var í stengitinni frá 2008 til 2024, hann var í stengitinni frá 1762 til 1777. Mm. Þá koma hérna, og það tengist heimskerfum og stjórnsýslu, Voltaire og Rousseau, Þeir eru að koma með bækur um samfélagið. Benjamin Franklin er í Frakklandi og flyttur hugmyndafræði til Bandaríkjana og í kjölfarið þá er Bandaríkin 1777, ný stjórnarskrá Bandaríkjana. Þannig að þetta tímabil sem við getum rakið til fransku stjórnarbyltingarnar og bandarísku byltingarnar, að það er að ljúka bara á næsta ári? Aðdragandi fransku stjórnarbyltingarnar er að Við erum búin að vera samanber sko 1762 til 1777. Já. Við erum að fara inn í tímabilið þar sem að hérna, franska stjórna
byltingin. hún er þegar Plútó var í Vatnsberg 1789. Sambarlegt ástand og var við mótun þess nútíma sem að við lifum í. Já, já. En sko heimurinn, Bandaríkin, það er sem sagt í lok 18. aldar, þá er hérna, þá á sér stað uppstokkun heimskerfa. Við erum að tala um afallinn, það er að koma kaupmannastéttir, afallinn er að detta út og hérna, og það er að koma ný hugmyndafræðum frelsi og síðan verða ekki... Kapitalismin að fæðast. Já, og kapitalismin að fæðast. Og ég held að Wall Street hafi verið stofnað formlega í maí 1792. Og þegar maður er í þjóðastjörnuspíki þá er maður að skoða þessar hringrásir. Og svo álíkt að maður það, hvað gerist. Sko, samkvæmt, ef að þetta endur tekur sig, að þá eru þarna 1760 til 1777, þá eru gömlu kerfin búin. Allin er að missa tökin, Georg Bretakonungur, 50 minnum, ég mann ekki hvað hann heitir, hann var geðveikur og skilur, það er þingið að taka við og síðan er, og ég með skemmtilegan frasa sem að mér finnst, sko, hvað er þetta, þetta er saldiflóki, sko. Þessi bók sem ég er að skrifa þetta er í frekar ruglingslegu handriti, menna ég. En þegar kerfið hættir að virka fyrir fólkið, þá tekur fólkið valdið af kerfinu. Þegar kerfin hættir að vinna fyrir fólkið, þá tekur fólkið valdið af kerfinu. Það við séum á slíkum tíma. Við erum á slíkum tímapunkti. Sko, við erum í grunninn á tímapunkti að stjórnmálkerfin er ónýtt. Og í rauninni hægri og vinstri í stjórnmálum, það fæðist í frönsku stjórnarbyltingunni þegar menn setjast hægra megin og vinstra megin í salnum í Fraklandi. Það er stjætti sem að fengu að vera þar með. Þessi sem að vildu breytingar og þessi sem vildu, hægri vildu bara óbreytta ástand konungssinnar og hinir vilja breyting og þar kemur hægri og vinstri. Til dæmis þá er sú hringur á spúin. Þannig að við förum núna nýr á alþingi í dag og hægri vinstri. Það er, Ögmundur Jónasson hefur sagt að það sé engin vinstri maður á þingi í dag. Nei, það er ekki engin vinstri maður. Vinstri græn er ekki vinstri græn. Ef það er hægt að segja að Katrín standi fyrir eitthvað, þá er það loftslagið og krimabókmyndirnar og mögulega kvenfrelsi, skilur. En hún er, svo, þar fyrir utan er hún íhaldsum, sko. Eða hún er ekki, það er engin fyrir... Annað sem að gerist sko líka er að hérna heimsk svo er það eru fleiri plánendur, Plútó fer þarna og þá er þannig að Plútó í Vatnsberg myndi þýða það væntanlega að það hugmyndafræði heimskerfa sem að við hefum verið frelsi og hægri og vinstri, þetta er búið. Og þegar Plútó fer inn í Vatnsberg núna endanlega á næsta ári, þá er bara komið tími á nýja hérna hugmyndafræði. Svo að þegar ég var að hugsa ykkur hérna, þá er kommunismin, hann hefur verið á 36 ára ringrós, Satúrnusar og Neptúnusar. Býttu, akkur er hann á slíki, það er svolítið ört svona með að við erum að hitta á ykkurum völdum. Það eru sko, vandamálið við að spá í þetta sko, að þetta er ekki einfalt er að það eru margar hringrósir. Sko, tíminn er ekki einn gamall maður, það eru margir tímar. Akkur er kommunismin tengdur Satúrn Neptúnusi og hérna kapitalismin Satúrnus og hérna Úranusi er að vegna þess að sko, þetta eru arkitýpur. Neptúnus er erkitýpa um samhjálp og einingu á meðan hérna Úranus er erkitýpan um frelsið og Satúrnus er aftur á móti tungumál sko, orð um kerfi sem að tengist á samstöðu og einingu eða kerfi sem er byggt á frelsi. Það sem að fólk sko ég gefa mig gerir fyrir því fólk hefur haldið að ég sé eitthvað skrítin að því ég stjörnuspekingur sko mér finnst það í rauninni þver öfugt það er allir aðrir en ég skrítnir vegna þess að ég er stjörnuspeki er í rauninni tímatalið
tíminn. Mm. Þetta er fag sem fjallar áhrif tímans á mannin. Það er sólarhringur, mánarhringur, ár, árstíðir og ég er þessa tím, ég síðast í tímatalsfræðingurinn. Mm. Stjörnuspekingar er tímatalsfræðingar gamlir. Og við erum í rauninni bara að velta fyrir okkur áhrif tímans á mannin og lögmálum tíman. En það hefur engin áhuga á því. Já. Það sem að... Það er eitthvað, Það er hérna rússnesk ættaður bandarískur hérna fræðimaður. Chomsky, nei. Nei, henni heitir Turkin. Turkin, já. Sem er að búa til svona sveiflur í sögunni og hann byggir á bara félagslegum athugunum, hann reyndi að búa til svona well-being vísitölu og komst svona á endanum af því að hún dugði bara að hafa held ég 5 element inn í henni, það var svona hversu ungir foreldrar væru við fyrsta barn og svona og tók ykkur slíka þætti sem að hann þykir benda til svona trausts almennings á samfélaginu og svo var hann með svona hérna, upplausnar og óróa ás sem að var hérna því meiri ójöfnuð sem var í samfélaginu að því meiri róstur voru og því líklega að væru stríð og hann teknar þetta upp í svona ása og er ekkert að skoða Plútó eða neitt en hann er eiginlega að gera það sem ég svipa á þú hann er á því að við séum að sprengja allt sem að hægt er að sjá og ég man ekki alveg hvort það fari aftur fyrir frönsku stjórnarbyltinguna En við erum á órólega tíma sem við erum aldrei séð áður, akkur núna. Það verum hérna, ef að kreppan mikla er eitthvað staðar hér, í sambandi við félagslegan órólega, þá erum við eitthvað staðar hér. Og hann tengir þetta beint við hérna, félagslegan jöfnuð, annars vegar. Og þannig að sumuleiti er hann að hérna, með sambærileg hugtök sem hann er að gera í. Hann fór út í þetta því að hann byrjaði að stúdera bíflugnabú og þannig hann er hérna, það var gríðarlega hæfni í útreikningum til þess að geta sko greint samfélag það sem eru þúsundur og þúsundur af einstaklingum til þess að sjá hægðum þeirra og hann notaði þá tækni síðan til þess að teikna upp svona hringrásir í sögunni Þannig að ég er nú bara því að þú veist að segja að væri svo skrítin. Ég er bara að betta að þú ert kannski ekki svo skrítin. Það eru margir að gera svipað hluti. Já, já. Þá að þú séu kannski ekki að horfa upp í stjörnunar. Sko, í rauninni þá er þetta þannig að stjörnufræðingur er maður sem horfir til himins en stjörnuspekingur er maður sem horfir til jarðar. Mm. Þannig að upp í himininni er vegna þess að tímatallið er komið þaðan. Mm. En síðan er ég bara að horfa á jörðina og jarða og hef áhuga á fólki, en er ekki hinnustæðum. En sko, það eru tíu, þetta er þannig, það er gera, vera, hugsa, elska, berjast, þenja, binda, brjóta, leysa og hreinsa. Við erum alltaf að gera eitthvað, svo erum við, sól og tungl, svo hugsum við, svo elskum við og svo berjast við. Þetta eru grunnarkitípunar sól, tungl, merkur og eins og maður. Síðan eru þenslu lögmál, expansion, hiti, og það er Júpiter og þetta er tungumál í fyrst og fremst stjörnuspeki. Þetta er bara tungumál til að halda utanum sér hugtök og hefur raunin ekkert með himinin að gera. Það er expansion og svo er contraction, það er þensla og samdráttur. Það er Júpiter og Satúrnus. Þensla og samdráttur er í 20 ára, hérna svona hringarás. Og svo er ég búin að sjá að það eru 200 ára hringarásir, stærri hringarásir þar inn í. Síðan er þú þenur út Júpiter, svo þarft að koma böndum á vöxtin Satúrnus síðan með tímanum þá staðna kerfin og þá þarft að brjóta þau og leysa þau upp og það er Úranus þegar þú brýtur upp kerfi þá kemur upp lausn sem að síðan leysir til þess að þú þarft að hreinsa aftur og byrjar upp og nýtt og heimurinn er í rauninni svona endalaus átök þessar hringrása þenni að binda brjóta leys og hreinsa og svo frammi og saga ýmis að hilda eins og verkefnisreiningarinnar sem að byggist upp og verður ekkur í kerfi og síðan hættir að þjóna þeim sem að ná að þjóna og þá þarf að brjóta hann upp og endur og þá verða átök og þá verður upplöf þú að spöðja, ég greið frammi fyrir kommunism sem 36 ára hringrás. Hún er sko Satúrnus og Úranus voru í samstöðu 1846 og 1848 rétt og eftir koma þeir með hérna kommunista manifestói. Þannig að þeir hafa verið að vinna þetta. Hvað var ég ætla að
finna símum. Þá hafa þeir verið að vinna Marx og Engels. Síðan hann 1882, ég veit ekki sérstætt hvað gerðist, en ég skrifaði bók 1989 þetta og ég tók ljósmynd af úr henni hérna, þess að ætlaði að finna síman. Þar stóð að mörg svona kommunisma samfélug hefði verið, eða margir flokkar hefði verið stofnaðir í kringum 1882. Síðan 1917 þá náttúrulega ein og þá fransk byltingarár síðan það 52 og Stalin deyr 53 og þá ákveðin hérna tíma mót og síðan 1989 þegar Sovjetríkin hrynja og 89-90 og sambandið til dæmis fjallu 89-90 þá fóru öll samvinnufjölug og Hannes Holmsteinn hélt að kapitalismin væri búin að sigra heiminn og nú hefði þeir frítt spil sko. Fleiri hann, þetta var endalók tímans já. En má ég aðeins að þú erum svo 35 ára og þú byrjar þarna 48 en þessi hringir voru náttúrulega áður en ef ég bóra niður söguna í 35 ára hringjum 36 ára 36 ára fyrir ég sko, þetta er ekki þetta er, þá bara sérðu eitthvað minnstur og það er alveg ótrúlega skemmtilegt Er ég þá í fortilveru kommunismans eða hvað, í hverju er ég þá? Sko, þetta er ekki orðið kommunismi er ekki rétt þetta er samvinnu Neftúnus er einingarorka í rauninni sko ég get sagt þetta til gamas að því ég með tungli fiskum að ég ólst upp inn í vesturbænum hjá á svona sjálfstæðisheimili og leit á mig og ólst upp alveg upp sem sjálfstæðismöður en að því ég með tungli fiskum að þá hef ég verið svona samvinnu en ég leit á mig sem sjálfstæðiskrata sem sagt á uppeldisárunum mínum og Kalli frendi sem ég ólst upp hjá, hann var mjög hrifin að Gunnari Tóritsen og Tór og þeim að geira sjálfstæðisflokksins Gamli góði sjálfstæðisflokkur heitir í dag Já, svona krata sjálfstæðisflokkur síðan var hann hreinsaður út og þeir tóku yfir hana trickle-down ekonómíu Emreiðar klíkan og þá fer þetta út en ég er sjálfstæðismaður í þeirri merkingu ég vil vera sjálfstæður, ég hef alltaf verið að vinna sjálfstætt en ég en í dag lít ég á mig sem einingar sinna ég myndi stofna stjórnmálaflokk núna þá væri það einingarflokkurinn af því að þetta er í raunin eitt líf og við þurfum að fara að berjast saman ásinn inn í einingarflokknum væri þá jafnvægi Þú veist að Ari Trausti stofnaði einingarflokk einingarsamtökin komnistana ég vissi það það skiptir ekki máli þá eigum við kannski það samanlega en sko í rauninni til dæmis eins og í bandarísku stjórnarskráni All men are born equal og þetta er óttalegt bull skilur, fólk er ekkit fætt jaft ég tók mig til eina vinnan sem ég hef unnið hérna fyrir utan að vera stjórnarspýtingur ég tók fyrir nokkrum árum þá tók ég meira próf og ætlaði að það að keira einhverja túrist að komast út á sumrin en svo datt ég niður að keira hér ferðaþjónustu fatlara og ég vann við það í 5 ár að ferja fatlaða bæinn. Þetta er stórt samfélag og þetta er fólk sem er í hjólustól, það er líka eldri borgarar en það er alls konar fötlun og bara horfir á það, þá sérðu það fólk er ekkit fætt jaft, sko. Þar fyrir utan þá viljum við alltaf velun að afreksmönnum en svo þannig að jöfnuður er ekki til en ef að jafnvægi, ef að hluturinn fara úr óhóðlegu jafnvægi, þá sko hluturinn er komin út úr óhóðlegu ójafnvægi þegar einhver náungi eins og Bezos er búin að yfirtaka eitthvað risa fyrirtæki brjóta niður hérna stéttafélög inn í fyrirtækjunum og síðan er hann og fólk hefur ekki laun þar inni til að lifa og síðan er hann að skjóta sjálfum sér einhverju rakett upp í heiminn skilur og að þeir eru eins og ríkur sko. Og þá er þetta komið út í alveg skelvilegt ójöfnvægi og í þeirri stöðu þá geti ég alveg hugsa mér að kjósa sósialistaflokkinn skilur
til þess að koma á ákveðnu jafnvægi en leið á sósialista flokkur sem væri komið til valda, þá myndi ég sennilega Já, myndi kjósa mér 36 ára En segðu mér að hérna, ef við förum aftur hann á síðasta ring hann í aðdraganda fransku stjórnarbyltingarinnar að þá kannski upplöðu margir að hugmyndaði væri trosnaðar og þjónuðu okkur ekki og það var svona vilji til þess að fara að sprengja utan þessi kerfin en það sá engin fyrir hvað kom Nei. Þú getur ekki fundið það út úr þessu þú veist það bara að kerfin sem að við höfum hérna, bæði til skemmri tíma svona stjórnmálakerfin eftir stísaruna og svo til lengri tíma kapitalismin og okkur en þetta er á með sömuleiti sama tíma kerfi sko, við erum þarna fyrir 1800 þá ertu með aðal sem á landareignir og síðan ertu með leiguliða sem eru bændur já, ég ætlaði að segja það við erum engað við fiskimiðin og svo ertu, nefnir þarna Besos og félaga það bara verið að taka kött af öllum okkar hreyfingum og öllu sem við gerum á netinu nákvæmlega, ég ætlaði að fara að segja það að fólk er ekki leiguliði á akurinnum raunvöðlega, menn eru leiguliðar bara í húsnæðinu skilur þar sem að fólk eru þrælar á húsnæðismarkaði og mér fannst snildin mesta þegar framsóknarflokkurinn þannig að árið 2008 kom með 105% liðina það fannst mér algjör snild sko. Af því að það er í rauninni önnur nösin upp úr að fólk er að drukna en þeir 105% það var einhvern veginn svona önnur nösin upp úr já sko Ef ég ætti að spá, að þá kerfin ónýtt og þegar kerfin hætti að virka fyrir fólkið að þá Besos í hættum, sko. Besos og Musk, Elon Musk og þessir drengir, þeir eru að komast í svipað stöðu og franski aðallinn var á þessum árum, sko. Þú meinar að heikvíslunar munu koma upp eftir heimdraganum hjá þeim? Já. Að almenningur geti ekki búið við þetta að veita svona fáum svona mikil völd og áhrif og veist sko, ég hérna var einhvern tímann daginn að googla sko, ef þú googlar bara setur orðið power inn á netið þá fáum við, þá komum við upp svona píramítar valdapíramítar og mannkynið við erum hjartir og efst uppi er fóringin og aðallinn og svo næsta þrepp fyrir neðan það er svona vinirnir og fjölskyldunar og þar fyrir neðan eru vel menntaðir og embættismenn og þar fyrir neðan svona einhver iðnaðamenn og neðst á botninum er almúin og svona og þeir sem eru á toppnum þeir halda að valdið séðum gefið af guðið einhver staðar en það sem til dæmis gerði stári 1989 í austur Þýskalandi þá ætlaði leiðtoginn í mann ekki hvað hann heitir að senda skriðdrekana á fólkið og hermennina og þá bara löppuðu hermennirnir út og sameinuðust fólkinu af því að hermennirnir eru í rauninni fólk það sem ég á við þegar kerfin hætta að virka fyrir fólkið þá tekur almúin leifið af Þannig gerast það stundum en svo eigum við í sögunni dæmi kerfi sem að hafa sko kúað og mistrýmt almenningi öldum saman En þannig það er ekki eins og síðan svona eins og við svolítið trúum í kannski nútímanum og svo hluta nýfrjálsikinni svona sjálfsleiðréttandi hérna ef að vera ójafnvægi þá veitir þetta sjálfsleiðréttandi það er ekki alveg þannig sko. Nei, ég er sammála því en sko nú bara út frá þessu fæi sem ég er að tala að þá er bandaríkin að klára hringrás heimurinn er á allar þessar aðal, þessar fimm aðal þær eru staddar í vetri eða vori, það er ekkit sumar það er allt innkvört það er voða lítil gleði í heiminum í dag kerfin eru sem sagt að runni komin og eitthvað svona dauða gultur hjá okkur einhvern veginn eitthvað svona myrkur í gultunum mikið koksgrátt það er 81 sá skammal maður að berjast við 77 ára gamlan í Bandaríkjunum sko í Kína er Xi, hann er komin yfir 70 Putin er komin yfir 70 ef þeir eru ekki komnir yfir 70 þá eru þeir veikir eins og í Bretlandi og svona þannig að veikir leiðtogar þannig að heims leiðtogar eru mjög veikir já, ég sko ég veit það en sko
við erum að komast á svipa hérna, stöðu Plútó og var. Og en er þetta sérstakki tímar að margir af þessu hringjum eru að klárast núna á svipuðum tíma? Margir. Þannig við erum að fara að upplifa mikla upplausna tíma? Já. Við erum með upplausn stjórnmálakerfa en það sem kannski önnur upplausn. Við erum með upplausn líka trúarkerfa og hugmyndakerfa sem er önnur hringrás sem var þegar tjál starfin sildi í kringum hnöttin 1830 eitthvað og kom með þarna Origin of the Species upprunni tegundana og svo endar það með því að Nietzsche segir að Guð sé ekki til sko. Þá er Neptunus að fara í gegnum Vatnsbera og þá kemur ný svona í rauninni þá erum við að fara inn í það að vísindin eru Guð sko. Og í kjölfarið veitjast trúarstofnunirnar og síðan og við erum líka þar ég, það sem persónlega hef ég hef, myndi hafa mestar mjög mikla ráhugjur á að það er algjörst síður og við heiminum í dag og trúarlegur glundru það er bannað að hérna, kenna trúabræða fræðslu í skólum og vísindin eru orðin trúabröð og, en vísindin eru bara aðferðafræði ég treysti víði eða hvernig sem orðalegi var er svolítið í þessum anda það sem er flutt inn svona trúarleg afstaða til hérna vísinda en sko vísindi eru í rauninni bara til sem raunvísindi sem svona formúlur sem við brúarsmið og þetta artificial intelligence þetta er góð formúla til að rekna út hverjir hafa svona mikla tekur til að geta lán En vísindin, þau ná ekki yfir tilfinningar fólks, vitund fólks eða bara mannin, mannskepnuna. Og þannig að þá situm við uppi núna í dag með það eru 7000 manns á ADHD lifum á Íslandi. Það eru einhverja tölu sem segja að 60% ungmenna í skólakerfinu þást að kvíða, það eru sjálfsvíg, það er stöðu einelti, það er ekki gert í einu að neinu. Þannig að maðurinn þrátt fyrir hinn stórkostlegu vísindi okkur líður mjög illa. Það er gífurlegur einmanalegi, það var frétt í morgun og það að fólk er að finnast látið í húsum í Bretlandi vels og svona sem enginn veit af því að menn hafi. Og upphafin einstaklisíkja og lítill fókus á svona félagslegan galdur á samfélagið. Það er nefnilega það og þess vegna held ég að 2025 þegar það byrja nýr hringur og Satúrnusar og Neptúnusar að þá er lag núna fyrir einhvern nýjan sáttmála, nýjan kommunisma. Þannig að... Það er í kortunum. Já, það er í kortunum. En ef að þetta lesa þetta út úr stjórnum þetta er bara hringi sem er að gerast að þá bara gerist þetta, eða ekki? Jú. Við þurfum ekki að gera neitt. Sko, þetta er ekki þannig vísið til höfur. Jú, sko. Það er ekki nauð ekki í þessu. Nei, sko, framtíðin er svolítið eins og lestastöð, sko. Þú veist þetta er á lestastöð, þú getur tekið þessa lest. Sko, ef þú drekkur mikið af viski og reykir kamel, sko, þá ertu því þeirri lest, sko. Það getur gert sem einstaklingur, að þú ert að horfa á, sko, mannfélagið. Í rauninni. Og það er bara ein lest. Eða hvað? Sko, er hvert augnablik ólétt af mörgu framtíðum? Já, öll orka er í rauninni á jákvæðum og neikvæðum spíral. Ástæðan fyrir því að ég geri stjörnukort fyrir einstaklinga og hef áhuga alltaf á stjörnuspíki er ég búin að gera mig grein fyrir því að við getum unnið með orka okkar, hækka tíðnina eða verið í neikværi tíðni. Og þannig geri ég kort, ég kalli þetta orkugreiningar núna, ég geri bara orkugreiningar fyrir fólk og þar er ákveðið frelsi. En ástæðan fyrir því að þjóðarstjörnuspeki mundane astrology er mjög skemmtileg, er vegna þess að hún er svo ofbóstlega auðséð ef þú skoðar þess að myndir sinna, þannig eftir bara með kynslóðina og sérðu þetta gerast það byrja allir það kemur svona sem tíska það er bara allir einu vakna allir upp og það er allir kallum konum í skegg eða allir konur í stutt pils og allir halda þessi mjög frjálsir en við erum forrituð en
En gerðu ekki bara eins og hinir, er það ekki ástæða fyrir að allt inni fór fólk að ganga í útvíðum buxum? Jó, við erum hjardýr, það veit enginn hver byrjaði með þetta Nei. Og það móðir náttúra eða sem að sendir einhver skilaboð að nú eiga blómin að spretta upp eða blómin að falla til jarðar af því að maðurinn hluta náttúrunni. En jú, það sem þú ert vast að höggva eftir, tel ég er að getum við einhverju breytt og þegar við erum með hóp manna þá förum við, hópurinn hefur tilneyingu til að fara alltaf á lagsta hópar eru yfirleitt til lagsta minn eru svo lagsta samlefna já, lagsta, já, mjög oft á lagsta samlefna það eru einhverjir sem eru reiðir og öskra hæðst og þeir kæfa þetta svolítið eins og þú ert með sko þá að taka einhvað Íslands sveitafélag og það eru kallaðið til sérfræðingar hvað ég að gera þarna í héraðinu og það sérfræðingurinn kemur og hann talar, svo kemur Bjössi bóndi á brekku og menn hlust ekki á sérfræðingin skilur menn fara þannig að það er ekkit ólíklegt að hérna að við tökum ekki það tækifæri sem að við hefðum eða hvað? Nei, við gerum það ekki en sko bara þetta hefti sig leti fá og það heitir Skýjaborgin við öld vassberum sér byrju það er loftið og Júpiter og svo Satúrnus eru hérna í hringrás sem er loft, við lifum orðið í Skýjaborgum loftteimi, kláti, virtual Hvernig byrjaði hérna, hefðu sungið með í söngleiknum hárinu að vassberu öld að byrja, hvernig byrjaði hún? Hún byrjaði árið held í 1903 eða frekar en 6 þegar Wright bræður tók þannig að við erum að leiðin út úr því Nei, sko, aldirnar eru 2160 ára meðaltali, þetta er 25.000 ára hringrós, þannig að ég held að öld Vatnsberans sé núna fyrst að byrja, ég held að 20. öldin hafi verið umpólun frá öld fisksins sem að var á undan, sem er öld kirkjunar fiskurinn var symbol kirkjuna þannig að í frum kristinni en hérna við hérna ég skrifaði hérna lítinn pistil þetta sko sem er í rauninni sko fjölskyldan situr við mataborði pappin er í símanum að lesa fréttir og horfa á myndskið, mamman með iPadin og eldhúsborðan lesa uppskriftur og hlusta á lög í streymisveitun, afinn er í tölvunni amman situr ein og hristi höfuð og hausarum og þetta hefur verið öðruvísi ráður fyrr allir út að leika sér, börnin lík í soffanum drengurinn að horfa á YouTube stúlkan að posta á Instagram, ungbarnin með snuð, heldur um spjaldtölvu plasti og starir á Teletubby fjölskyldu að sama hver og einn í sinni persónlegu loftbólu, dæmiger fjölskyldu veistla inn í heiminu skýjaborginni við erum komin inn í við erum að fara eitt af því sem öld Vatnsberans mun gera þetta artificial intelligence ég held til dæmis að sko, fólk hættir að vera vinnan síðastliðin ár hefur skipt öllu máli og við tölum vinnandi stéttir nú erum við með 7-8 biljónir manna á jörðinni en við höfum ekkert vinnu fyrir þannig við vinnandi stéttir munum breytast í neytendastéttir og væntalega koma einhvers konar borgaralaun eða ég veit ekki þeir vilja nú ekki kalla Lýsingir þú að það lýsa er af hérna, fólki sem er einangrað inn í félaginu það er ekkert samfélag þarna og er allir bara inn í sínum heimi Það eru allir hver og einn í sínum heimi tæknin sem við erum komin með hún er, við erum búin að búa til tækni heim þar sem að við erum ekki endilega sko, stúlkan sem er á Instagram, hún er að tala við sitt Instagram samfélag sem er ekki í hér umhverfi heldur er í fjar umhverfi þú ert á netin að tala við sósialistana og ég er í
er á netinu að tala við stjörnuspekingana hinna út allan heim þannig. Það er svolítið munur á þessu vegna þess að í svona holdinu að þá ræður við svona tiltekin fjölda og getur setið, við getur setið þetta við borð og kannski alltaf þessi ekki svona þegar orðinni 12 að þá verðum við að hafa eitthvað form á þessu. Já, já. Þannig að svona eru svona takmarkanir að í holdinu hvernig félagsheildin að geta verið. Já, já. En dæmið unglingstúlkurna sem er á TikTok, hún er að tala við miklu stærri hóp og hóp sem að hún er umvel ekki tengdur við, þannig að það er svo audience, sambland af, af félaga og audience. Já, já, en erum við ekki komin inn í heim svona tengslaleysis? Er þetta ekki það sem að... Jú, ég bara velta við hvort að ég sé eitthvað í kortunum við þér sem spáir því að sko, svona félagslegi þátturinn komi aftur. Svona einhverju félagslegi töfrar, því að við þurfum náttúrulega að vera í félagi til þess að búa eitthvað til. Við gerum ekki mikið ein. Sko, maðurinn er hjardýr, við erum hópdýr, við þrýfumst ekki án hópsins. Við erum hins vegar búin að búa til svona tæknisamfélag sem er í rauninni að taka okkur í sundur og Microsoft til dæmis þetta með fréttinu um þetta, hann að Sam Waltman sem að núna er, sem að var rekin frá hann að... Búa ráðan aftur. Af hverju er Microsoft búin að leggja... 12 biljónir dala inn í þetta fyrirtæki þó að sé enga sérstaka tekur að þeir ætla sér að ná valdi yfir samfélagsmiðlunum og hugmyndaheimi fólks á samfélagsmiðlum og stjórna því algjörlega hvernig fólk hugsar og þar liggur hættan sem sagt að Bezos og þessir sem að eiga samfélagsmiðluna þeir bara stjórna hópnum í gegnum vísindin á móti kemur svo það að maðurinn er vera á hald og blóði og þarf tengingar þannig að átök næstu ára verða þetta en sko Pluto fór aðeins inn í Vatnsbera núna á síðasta ári og þá urðu gífulega hreinsanir í hérna strax hjá til dæmis þannig X, hvað það heitir nú, fyrirtækjunu, Musk, og menn fór að hreinsa svo út svona gæluverkefni inn í tækni geirunum, sko. En kefti hann ekki Twitter í leiðinni? Jú, hann kefti Twitter og breytti því í X en rústaði í leiðinni. Og hreinsa út. Það sé hluti að því að Pluto rak nefið inn í Vatnsberann. Já, ég tel það. Hann, sko, þetta er bara... Sko, ég segir það bara satt, ég er ekki að reyna að selja það neitt, sko, þetta er bara brandari þegar maður byrjar að horfa á, en þetta er, það sagði við með einhvern maður hvernig getur þú séð þetta og hann setja var strákur að læra garðyrkjufræði í Hveragerði og ég sagði þetta er ekkit öðruvísi en þú lærir á það hvernig jurtirnar vaksa og trén og blóminn. Og svo gefur þeim svona næring og þá gerist þetta eða hitt og þetta er bara þannig. Það er það sem stjörnuspeki gerir. Þetta eru náttúrugjöðan. Ég ætla ekki að fara að pexa við það. Nei, þú þarft ekki að Pluto hafi þessi árið. Þú þarft ekki að gera. Ég er bara að hlusta á svo stið. Ég er bara að útskýra það fyrir þig. En sko, það er tvennt sem ég er búin að átta mig á, sem að mér fannst skrítið fyrst, en það er það að sjálfsþekking, einstaklisbundi sjálfsþekking er bönnuð út allan heim og þess vegna er stjörnuspeki og síðan er hvað meina með því að einstaklingsbundin sjálfsþekking er ekki allir einhvern veginn í að reyna að finna sjálfa sig, það ekki? Ekki einstaklingsbundin, nei það er nefnilega rangt allir að gera upp áföllin í lífi sínu allir í einhverju einstaklingsbundin sjálfsþekking er sem er hvað? Hver ert þú nákvæmlega? Hvernig ert þú? Það eru til svona hópar þar sem að verða að kenna þér að hugleiða og þetta eru almennar leiðir sem að svona virka fyrir alla. Alla rannsóknir, vísindalega rannsóknir, eru það meira minn hóprannsóknir og síðan eru þetta almennar rannsóknir. Þegar þú kemur að einstaklingsbundin hver ert þú nákvæmlega, þá er það er ekki bannað á Vesturlöndum en það er í ákveðni þöggun. Síðan er heilbrigði er bannað. Og við erum ekki með heilbrigðiskerfi, við erum með sjúkdómakerfi. Aðalega með biðlista. Já, og sjúkdómakerfinu er alveg sama þó að einstaklingarnir séu veikir vegna þess að svo framalega sem þið kaupir lyf og menn græði.
sko, heilbrigði í dag að þú átt að fungera en ekki vera heilbrigður. Ég skilgreini heilbrigði sem virkni allra þarf að segja. Ef ég virkur í huganum, kærleiks organ hjá mér virk, ef ég kann að verja mig, hvað organ virk, tilfinningalega, ef ég sáttur tilfinningalega, ef ég heilbrigður í egóinu og sem sagt, með sjálfsvirðingu og svo leiðis, þá er ég heilbrigður, virkur. Ef þetta allt virkt. Það heilbrigði virkni og svo heilbrigði númer tvö, það jafnvægi. Það jafnvægi milli þessar að þarfa sig, að hver maður margir menn, við erum samsettir úr mörgum þörfum og þáttum. Heilbrigðiskerfinu alveg sama þetta og það engin umræða í gangi það að hérna, hvað heilbrigði annað en í raunin menn tala bara heilan og svo að maður sér boðefnakerfi og hvernig ég að stilla það með lyfjum. Lyfjafyrirtæki eru búin að yfirtaka iðnaðin og þetta var gert, það var hann eitthvað Flexner report, Carnegie og Rockefeller 1910 þeir settu mikið af peningum mín í einhverja stúdíu og hreinsuðu út meðferðaform í Bandaríkjunum og komu upp þessu spítalar, hvíti kallminni sloppum og lifa fyrirtæki og græða gífulega á því. Það var einn Íslendingur sem skuldaði 5 miljardar eða meira skilur árið 2008, hann var búin að greiða upp skuldinnar á nokkrum árum af því hann átti hvað, lifa fyrirtæki sem peninga prentsmiða og það engin að pæliði hvað þetta kostar. Það er voru erfitt að sjá hvað kostar að hafa öll þessi lif en allt í lagi. Og þannig að sko, ég skilgrinni þetta, þess vegna er þetta bara þannig, ef ég tala íslensku heilbrigði sem virkni allar að þarfa síða fólk hefur engan áhuga því. Þess vegna hefur valdið og hjörðin engar sérstakan áhuga á stjörnuspeki að því að stjörnuspeki fag sem fjallar einstaklingin, hver þú ert. Nei, þú ert að fjalla þjóðarstjörnuspeki. Já, það líka til. Það bara að því að þú ringdir í mig og talaðir þetta svona hliðagrein. Þjóðarstjörnuspeki. Já, þetta bara svona hobby. Þetta interessant. En aðal áhugi minn tengist einstaklingnum og vinna með orku einstaklingnum. Þú ert stengið, en þú ert með tunglið í sportreka og Venus í fiskum og massi krabba. Gerður þú kortum mitt að það eru kostum? Já, ég gerði það alltaf. Ég er með fyrirtæki sem mitt er persónun njósnir. Þannig að þú veitir engan óundibúin. Nei. Ég geri stjörnukort. Og þú talar svona eins og þú hefur gert núna að þjóta að tala við mig sem er með hvað sér tunglið í sportreka eða? Sko, þú ert stengið í grunneðli og hugsun og frangatór, sko. Þannig að þú ert mjög mikið fyrir það að vera agaður og yfirvegaður. Það er gífurlega mikið atrið hjá þér. Að þú ert með tunglíksportrega, þú ert mjög næmur tilfinningalega og þú ert mikið tilfinningamaður. Það er búið að dynja á þér, alls konar árásir, og þú bara heldur alltaf andlitinu, stengitinn, aldrei missa kúlið, en ég skal fullira það að þeir hefur liðið mjög illa tilfinningalega að mörgu leiti, en þú hefur lokað inn í þeir, af því að kallmenn eru ekki dvala góður að vinna með vatnið og þú með frangandar orku mass í krabbamerkinu. Og það er ákveðna leiði til þess. Egill Helgason er þrefalt og vatn. Hann er sportdrykkur, ísandi sportdrykkur með tungli fiskum. Hann fer í gegnum hérna, djúft þunglindi, getur ekki unnið í heilt ár og fer til alls konar lækna og hvað virkaði fyrir hann. Hann var að ganga niður í fjöru meðfram sjónum og fara til Grikklands og sitja á eigi og horfa út á hafið af því hann er þrefalt og vatn. Hann er með þá tegund af orku. Það er engin. Jú, en þegar Egill Helgason eða einhver álíka maður veikist eða fær, þá ekki neitt til nema stjörnuspeki sem að greinir hann og hans orku sérstaklega. En hann rataði til Grikklands áður að leita til því. Já, en hann hefði kannski sparað eitt eða tvö ár, skilur, það tók hann nokkur ár. Og auðvitað rötum við alltaf endanum að því einst inni þá vitum við þetta og ég er til þess að gera þannig séð alveg óþarfur, sko. Það er alveg hægt að borða mat án nývapara og gafla, skilur við. En það er fljótleira og það er betra. En sko, þú til dæmis ert með mars baráttorkuna í hérna krabbanum
og þannig að þú og krabbin setur svona skel þannig að þú hefur tilneyingu setta skel í kringum skapðið og haldaði inni en, og svo eftir úr sportryggi þá sérðu í gegnum yfirborðið og sportryggi er svona af hverju spurningar sér spillingu, þú sér spillingu þú sér fals og þess með tunglifiskum og þú ert kering þó þú sér svona svalur þannig að þú veist, finnst mér sem svona sósialista leiðtöga því að þú vilt en ég fekk þetta að tala sjóðar stöndismiki, að því að það sem að þú ert að segja sko fólk hefur náttúrulega bara það fólk áhuga á nema að ég fái því hérna til þess að koma og við tökjum tekið fyrir hérna til dæmis fram á fólki í stjórnmálum því að mér stundu velti fyrir mér að því að það er svona þráður sem að eiginlega vantar eiginlega í pólitísku umræðu er svona veist, hvert er hlutverk til dæmis Katrín Jakobsdóttur hvað er hún leika með dóttu að fá bara bókmenntafræðinga til að greina þetta sko, það eru ýmislega svona persónulegi þætti sem að skipta máli algjörlega, hún er loft, hún er vatnsberi og Bjarni Ben er líka vatnsberi þau eru bæði vatnsberar og þau eru bæði með hugsun í stengið, þannig að þau eru mjög samtaka, þau eru bæði fikst í stöðugum merkjum, þannig að þau munu aldrei hætta með ríkistjórn að fyrirbræði af því að stöðugum merkjónum dettur það ekki í hug. Hann er nöyt og sportar ekki, hann er fikst líka. Þau eru öll... Þau ríkistjórn er bara örg. Þetta eru klumpar. Við erum með leiðtoga allra, ég kalla þetta klumpana, þessa flokka. Já, það mun mjög mikið ganga á. Þessi ríkistjórn fer ekki. Ekki nema, skilur, en ekki sjálfviljú. Og það sem er... Katrín er hins vegar... svo erum við mass frangardorku í Tvíbura og ég kalla hana lofthænu það er ljótt orð en hún veifar svona höndanum og brosir og vill samræðu stjórnmál og það er voðalega gott en ég held hún er átakafæli en hún getur ekki tekið og en Bjarni hún er náttúrulega óvön síðan henni sé andmælt hún er náttúrulega búin að vera efnileg og klár og skemmtileg alla sína tíð hún kann ekki að taka á ágreiningi við voðalega sjaldan verið andmælt en við erum mikið verið andmælt en sjaldan andmælt það er náttúrulega ekki alveg góð skóli það er gallin við líðræðið er það að bókmæntafræðingu sem hann nennir að mæta er sem er félagslind og nennir að mæta, af því hún er félagslind og nennir að mæta fundi og er vel máli farið þá er hún kosin til þess að leiða þjóðfélag basically af því hún nennir að mæta fundina sko, og kann að tala en kann hún að stjórna eða, ég ætla ekki þetta svo sem en Bjarni er alveg til að fara í átök sko, hann er öðruvísi en hann er þetta sést það bara á hans hvernig hann hérna, tala allir þessi þinginu þegar það er verið að sækja á hann eða þegar hann er spurður að já, það verður hann sé 80% þjóðinni sem er á mótunum og það sem ég er ekkert að sækja umbómynd í þá nei, hann fer bara í fighting sko, hann er alveg tilbúin að fara þá herðu, við erum komin átt út fyrir það sem við ætlum að tala ég vona að Steingrímur Eyfjörð sé sáttu við að hafa heyrt hvað árið það hefur að Plútó sé að fara í Vatnsbera það er sko já sko það er ef við tökum, sko það voru hugmyndir frelsi bræðralag og jafnrétti sem komið þarna á sínu tíma með, og við erum að fara á svipaðan sko umbreyting á hóp samskiptum, sko, bæðin í svona virtual samvinnu en ég er sammála því sem þú sagðir að auðvitað munum við ekki sem mannkinn sætt láta ít okkur bara inn í þangað en að vera á súmfundum sko. Þannig að við munum fara inn í það er eitthvað endurist svona félagslega þáttarins já, ég nefnilega og það var í rauninni ef maður á setið þetta á jákvætt að þá erum við að tala um sko bara nýjar stjórnmálahreyfingar sko og ný hugmyndafræði og það er í rauninni, er það ekki það sem að fólk hefur verið mjög þreytt með að vanta hugmyndafræði? Hugmyndafræði vantar samhingi, vantar sögun aftur, ég held að segja eitthvað þar. Það vantar samhingi, það vantar samtal og samræður og það vantar samkennd og jöfnuð og réttlæti og
og eins og ég verið að segja, maðurinn, mannkynið, maðurinn praktískur, sko, í rauninni, og Íslendingar eru með gífurlegt langlundargeð og sensrétti til reyði, en leið og ef þið fá ekki kaffið og jólakökuna á borðið, þá og, rísa menn upp, sko, og, ekki. Og þá ræður oft svo frekasti og háværasti. Já, já. Og tala svolítið að þannig á hann. Það mun gerast. Takk fyrir að koma hingað og tala um stjörnuspeki og hérna, Plútó í Vatnsbyrða. Þetta var óskalag. Þið getið sett okkur svona tillögur að viðmælendum og umfjöldunarefni og oftast verðum við þeim beinum og ef við viljum kannski heyra meira í Gulla stjörnu, þá kannski get ég suðað út úr honum að ræða um heiminn sem við lifum í út frá þessu sjónarhorni. En þetta er lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum okkar kjærlega fyrir og ykkur sem hafi hlustað. Minni á að þetta er samvinnuverkefni okkar sem erum að búa til efni hérna og gestana sem koma hingað og ykkar sem eru að horfa. Og ef þið viljið leggja eitthvað til meira heldur en eyru og augu að þá getið þið gert áskrifendur að samstöðinni. Það er gert með því að fara inn á samstöðin.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Ef þið ítið hann getið skráð ykkur fyrir áskrift, það bara 2000 krónur á mánuði, þið megi borga meira ef þið viljið og þið sem kjósið getið látið áskriftina ganga sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á samstöðina sem byggir upp á mörgu því sem að Gulli var að tala með hérna áðan. Þetta byggir upp á samtali, samkennd og samvinnu. En kæra þakki fyrir kvöld og góða nótt. Hvernig getum við réttlætt að helmingur eblingakvenna býr við slæma andlega heilsu? Ebling stéttarfélag. Barótta fyrir betra lífið.